Үчүгэйгэ үөрэ, үтүөҕэ тардыһа, кыраттан кынаттана, дьолустан дьоллоно үүммүт күммүтүн көрсүөҕүҥ диэн тылларынан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүмэн үөрүүлээх, үгүс үөрүүлээх көтүүлээх саҥа күнүнэн эһигини эҕэрдэлиибит. Бу кэлбит күн барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри уонна кыайыыны-хотууну эрэ аҕаллын диэн бүгүҥҥү биэриибитигин саҕалыыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитэ бу түгэҥҥэ эһигини кытта бииргэ буолар. Мин Сардаана Худогизова студияҕа биир чаас устата бу сарсыарданы бииргэ көрсүөҕүм. Бүгүн атырдьах ыйын сүүрбэ күнэ, нэдиэлэбит күнэ, сэргэх сэрэтэ бүгүн биһиги аан дойду үрдүнэн кумаар күнүн бэлиэтиибит. Кумаар тарҕатар ыарыытын сэрэтэр үлэ суолталааҕын бэлиэтиир күн итиэннэ Чебурашка диэн бары сөбүлүүр истиҥник саныыр уонна отон үтүө санаалаах хайа да түгэҥҥэ өйөбүл буолар биһиги персонажпыт төрөөбүт күнэбит онон Чебурашка курдук бу күнү үөрэ-көтө махтана уонна тулалыыр эйгэбитигэр үтүөнү түстүү үөрэ-көтө сылдьыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна тон кэлбит күн кэрэни эрэ кэрэһэлээтин, саҕаламмыт күн саргыны эрэ салайдын диэммит биһиги эһиэхэ баҕа санаабытын ыытабыт үгэс курдук күн-дьыл туругуттан биэрибитин саҕалыыбыт. Күнү, Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска Илин эҥэр улуустары, киин улуустарга 92 градус сылаас этэ күнүһүн сүрбэкки, сүрбэ үс буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 11-12, күнүһүн 19, сүрбэ үс буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5-8 градус этэ, күнүһүн 17-18 буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 9-10 градус этэ, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 4 буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 градус этэ, күнүһүн сүрбэ 2 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 10-11, Этэ күнүһүн сүрбэ икки, сүрбэ түөрт буолуоҕа. Күн сарсыарда алта чааска Халыма Индигир улуустарыгар сэттэ тоҕус градус этэ, күнүһүн уон түөрт, уон алта буолара күүтүллэр. Дьааҥыга биэс сэттэ сарсыарда этэ, күнүһүн уон биэс сүрбэ буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар бүгүн сарсыарда алта чааска биэс уон биир градус этэ, күнүһүн уон сэттэ, Үрбэ биэс градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 12 градус этэ салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕаал соҕурулуу арҕааттан сөкүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо диэн уонна күнүһүн сүрбэ биир, хүрбэ үс градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Салгыы Саха информационнай биэрии сарсыардааҥы сонуннарыгар киирэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Оҥоһуу өй фабриката судаарыстыбаннай бырабылыанньаҕа нейросеть сервиһин киллэриини уон төгүл үрдэтиэ. Ол курдук оҥоһуу өйү туһаныы тэтимириитэ кииннэммит фабрика үлэтэ саҕаламмытынан кыалынна. Бу туһунан Т биир оҥоһуу өй салайааччытын сүбэһитэ Игорь Немов иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ билигин оҥоһуу өй дьон сайабылыанньатын көрөр мунньах боротокуолун суруйар. Кини көмөтүнэн докумуон анаалыһа түөрт бырыһыан түргэнник оҥоһуллар буолла. Боевое братство без границ аан дойдутааҕы пуонда саха волонтердара хамсааһыҥҥа жене участника СВО мэтээлинэн наҕараадалыырга куботу көрдө. Бу мэтээлинэн волонтердуур, дьоҥҥо көмөлөһөр байыаннай дьайыы кыттыылааҕын кэргэнэ наҕараадаланыан сөп. Онон улуус дьаһалтата тустаах докумуоннары саха волонтердара хамсааһыҥҥа ыытыан сөп. Онуоха кандидат волонтерскай ыстааһа биир сылтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Ходатайство докумуоннарын бу сыл атырдьах ыйын бүтүөр диэри туталлар. Саха сирин түөрт улууһугар оттук кэмэ саҕаланна. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ Арктика оройуоннарыгар өрөмүөн үлэтин түмүктүүр. Ол курдук күн бүгүн бигэргэммит болдьоҕунан Аллайыаха, Наабыр уонна Аллара Халыма оройуоннара оттук кэмигэр киирдилэр. Эдьигээн улууһугар улахан үлэ барар. Чуолаан Кыайыы 65 сыла хочуолунайга үс аҥар мегаватт кыамталаах түөрт хочуолу туруораллар. Ону таһынан эбии оборудование оҥоһуллар. Национальнай библиотека улахан өрөмүөн бара турар. Биригээдэлэр эргэ билииккэни ылан, истиэнэтин ыраастаан, сантехникатын көтүрэн, керамогранит тэлгээтилэр, кирилиэстэри кырааскалаатылар уонна эмиэ билиитэлэри уурдулар, түннүктэрин уларыттылар. Үһүс төрдүс этээскэ киирии сирин үрдүн оҥордулар, радиатордар кырааннарын уларыттылар, уотун-күөһүн саҥардан биэрдилэр. Онон былааннаммыт үлэ 90% оҥоһулунна. Аны киирии аан витраһын, дьиэ тас өттүн саҥардыы, онтон да атын үлэ хаалла. Эһиил буоллаҕына эмиэ бу үһүс төрдүс этажка бу фойелар бааллар, улахан читальнай заллар. Онно эмиэ эһиил хачыта бар 35 миллион. Онно эмиэ онтон проега туга сметата барта оҥоһуллан турар. Онно эһиил онтон ол хаччы кэллэрэ эмиэ ремонтун саҕалыахпыт. Ол дизайн эмиэ Ольга Афанасьевна оҥорор. Оттон билигин уже хаҕалаан эрэр. Социологическай киин чинчийиитинэн Россияҕа дьоллоохпун дэнэр дьон ахсаана бүтэһик 32 сыл устата 57 бырыһыанынан элбээбит. Бу үрдүк көрдөрүү диэн президент анал бэрэстэбиитэлэ уонна инвестициялааһын фондатын салайааччыта Кирилл Дмитриев бэлиэтээтэ. Сыл анараа өттүгэр уопсастыбаннай санаа пуондата Россияҕа табыллан олоруу индексэ 10 пуунтан алта аҥарга тэҥнэһэр диэн иһитиннэрбитэ. Бу дааннайдар дьон-сэргэ олоҕун хаачыстыбатын, уйулҕатын туругун, бэйэҕэ тапталын көрдөрөр диэн этэллэр. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Кэнники кэмҥэ түөкүттэргэ албыннатыы угаайыга киирэн биэрии оттон биллэр сол биир сүрүн кыһалҕабыт буолар. Оттон бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыр Владислав Петров, полиция хапытаана, бу темаҕа кэпсэтиэхпит сырдана. Владислав Николаевич, кэнники кэмнэргэ статистиканы ылан көрдөх халбынатыы төһө элбэҕий? Саха сирбитигэр көрдөххө, сүрбэтиэт сыл түмүгүнэн биһиэхэ информационно-коммуникационный технология өттүнэн 4 тыһыынча таха преступление то бэлиэтэнэр. Уопсай хоромньу 1 миллиардтан тахсыбыта. Бу быйыл көрдөххө, хэттил түмүгүнэн уопсай преступление диэххэ дии. 1700 таҕыста, хоромньубут уже 500 миллионтан таҕыста. Статистиканы кылгастык эттэххэ. Ото итиннэ холобура кимнээх албыннаталларый? Үксүн саастаах өттө диэн өйдөбүл бар. Онтон ити статистиканы же биһиги оҥоробут эмиэ ежемесячно диэбиккэ ый аайы. Аны көрдөххө урут кырдьык саастаах дьоннор киирэн биэрэллэр, эбээлэрбит, эһээлэрбит диэн этэ. Кэлин баран билигин көрдөххө уже маннык портрет, киһи портретин ким киирэн биэрэрэ, 30-тан 49 саастарга уопсай киирэн биэрэллэр элбэх киһи. Орто саастаахтар оччоҕуна. Орто саастаахтар, үлэһиттэр, тэрилтэ үлэһиттэрэ, в основном буолаллар, харчылаах дьоннор. Ол киирэн биэрэллэр. Ити тугу кытта сибээстээх буолуо дии саныыгыный? Онтон уже хамнастаах, үлэһит дьоннор, саастаах дьоннор туохтар харчыларын аһаны көрбөх буотах булла. Билигин үлэлии сылдьар дьоннор тэрилтэҕэ, ол же тэрилтэттэн баҕардар маннык бэбээлэригэр онтон хомуйаллар бу. Түөкүттэр информацияны хомуйаллар, оны баардар онун эрийтэлэннэр, киирэн биэрээччилэр бит именно орто саастаах дьоннор буолаллар. Холобура хайдах албыннаталларый? Самый тарҕаммыт туохтара Сүрүн ньымалар бэлиэтиэххэ диэн да? Это икки көрүҥ бар. Эти инвестиция болар, хам элбэх, онна безопасный счет болар. Инвестиция диэтэххэ бэйэбит дьон бэйэбит дьон бэйэлэрэ киирэн биэрэллэр никке диэххэ сөп. Бары телефоннаахпыт, интернетке киирэбит, ол интернетке олордоххутуна реклама таххар. Или телефоҥҥа онньу олордоххутуна реклама таххан сөп. Харчыгытын элбэттэн баара булахатын манна киирин, заявката хаалларын, эһиэхэ биһи дьоннор бу көмөлөһүөхтэрэ диэн. Онно ааккын суолгун хаалларан, номергын, телефоҥҥун, эйиэхэ ол күн баарда хасыҥа тэрийэллэр уже. Заявка хаалларбыккыт, харчылыахтын баарат, үрдүтүнэриэххит баарат, үөрэтиэхпит, ана сымыйа приложение качайдаталлар телефоҥҥар. Оннук дальше хайаан бараллар. Киһини албыннаттаран, албыннаан уже харчыларын тардал тураллар. Безопасный счет диэҥҥэ, онно уже хаста араастаах. Домофоҥҥутун уларытабыт диэннэр иэхтэрин да сөп. Сибэкки, эһиэхэ сибэкки аҕаллар кыргыттарга оннук дииллэр. Эһиэхэ сибэкки хакаастаатылар, оны код этиэххит да баһаалыста подтверждение курдук ин дииллэр. Ну, истэн турдаххытына ону коды этэҕит, коды эппикини кытта истэн турдаххытына хабыс сарыйан, кини биһиэхэ коды эттэ. Дальше билин данныйдарын бартын уоруохха госуслугаттан дииллэр. Киһисинэн турдааны. Ориен стресскэ кииллэр хатыллар. Ол кэмҥэ албын ФСБ үлэһитэ, либо центральный банк, ол Групп техподдержка эрийэр, онно эһитини взломнаатылар госуслуганы дииллэр. Биһи маннык подозрительный активность ин көрдүүт дииллэр. Онно ону киһи били стресскэ сылдьар буолан итэҕэйэр кинилэргэ. Быдан киирэн биэр сразу кыйыр итэҕэйэр. Илиһин оннукка туох диэххэ сөп. Киһи быдан итэҕэйэр оннукка. Киһи стресскэ сылдьар буолан. Олин хорен киһини инник подавленное состояние киллэрэ сатыыллар. Эрийдэри ки куттаа да куттаа буолаллар, иһи хаччыгытын билигин атын соҕуруу барыахтара, озу Украина барыаҕа, онно поддержкалыаххыт, илиэн эйиэхэ холобну дьыала көбүтүөхпүт индиннэр куттууллар. Ону итэҕэйимиэххэ наада, сэрэнэ сылдьыахха наада. Холобура мен хайдах көмүскэнэбин өччөҕүн, хайдах харыстанабын итинтэн хайдах туора туруохпун туох ирдэнэрий? 100% киһи олох хадах да харыстаммат интэн хэп барыбытыр эрийэллэр. Миэхэ эмиэ ол тухары эрийэллэр телефонтан баран мин билэбин соҕурууттан, допустим, дети атын атын тохтон Москваттан, Новосибирскайтан эрийэллэр. Ону телефон лучше ылымыахха наада. Атын эрэгийэн нөмөрө. Атын регион, ага, атын регионтан ылымыахха наада. Ол обычно сүһэннэр эрийэллэр. Онтон WhatsApp уонна Telegram уже приложениялар бааллар диэн. Онон эмиэ эрийдэхтэринэ ол 100% почти түөкэттэр буолаллар. Атын номер Ол же ФСБ, МВД диэн гербтаах банк буллаана түөкүттэр буолаллар. Ото холобура бу түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрии, түөкүттэр албыннааһыннара ыраттаҕа дии хаҕаламмыта. Дии саҕаланыаҕыттан билигиҥҥи кэмҥэ туох өссө ньымалар, хаҥа ньымалар киирбиттэрэ буолу баҕар. Саҥа ньымалар диэн. Холобура тэҥнээн көрдөххө. Антон в основном барыта биир хэп, эти безопасный счет. Просто уларыйа сылдьар техника. Урут инник истэн турдаххытына ол госуслугаларын взломнаатыбыт индиэн эппэттэр этэ. Билин не дир буолбуттар. Билигин өссө искусственный интеллект сайда турар. Ол иһин иһи аймактаргы дьоҥҥут голаһынан хаҥарар ириэннэр хаҥарахтарын сөп даже билигин. Онно көмө бар. Видеозвоноктарыттан хөп, иһи сирегит буолуон сөп. Ол иһин телефонун көстөргө олохсарыктаах буолуохха наада. Атын номер тэрийэр буолуоххына вдвойне. Ол иһин эйиэхэ дьоҥҥут эрийдэхтэринэ лучше телефон ууран баран утары бэйэҕэ тэрийиэхтин наада. Ото ити холобура салалта түттэн эмиэ диэн бар дии. Холобура эн үлэлиир тэрилтэҕиттэн, биргэ үлэлиир идэлээхтэриҥ диэн дии. Эмиэ оннуктарын хөптиэн. Оннук бар Telegram диэн приложение оннук каналлар в основном хартсканы маннык улахан публичный киһи хартсканы турараллар. Ол же директор индия курдук хартскатын турараллар, атын хуруйаллар, уонна бэйэлэрин үлэһиттэрэ хуруйаллар. Маннык маннык киһини кытта биһи кураторбыт ФСБ-тан эйин кытта связька тахкыаҕа диэн. Онон дьоннор эмиэ куттананнар эрийбэттэр тойтторугар ол иһин инник түкүннээһин буолан таххан сөп. Холобура эрэли биэрэр ньыманы барытын тутталлар буоллаа диэн. Оннук. Владислав Николаевич, эн бүгүн үтүө бу үтүө хастарда кэлэҥҥин маннык сэрэтэр үлэни ыыппыккар кэпсээбиккэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги угуйу кэнтэн хайаан да көрсүөхпүт. Сэрэхтээх буолуҥ, уйгаайаларга киирэн биэримэҥ. Урбаанньыт ийэ федеральный бырайыак эрэгийиэннээҕи күрэҕэ бу сэттиэлэ устата ыытыллыаҕа. Барыта оттут урбаанньыт ийэ тыҥааһыннаах киирсини ааһыаҕа уонна бу ый сүрбэкки чыылатыгар бастыҥ бырайыак кыайыылаах атын ылбыт урбаанньыт ийэ 205 тыһыынча грант ылыаҕа. Онтон урбаанньыт ийэ күрэх кыттааччылара бэйэлэрэ толкуйдаан таһаарбыт бырайыактарын кэпсээтилэр. Салгыы биһиги биир идэлээхпит Айына Егорова кэпсиир. Мирный куоратыттан сылдьар Влада Александрова 17 сыл устата айылҕа харыстабылыгар бэриниилээхтик үлэлээбит. Бүтэһик уолун оҕолонон олорон, урут уруккаттан сөбүлээн дьарыктанар дьарыгын санаан кэлэн эрэллээх доҕорун хаартыскаҕа түһэрэр аппаратын хостоон, чугас дьонун оҕолорун хаартыскаҕа түһэрэн саҕалаабыт. Кини өссө ол саҕана көннөрү өйдөбүнньүк буолан хаалыа дии санаабыт буоллаҕына, билигин элбэх үөрэҕи ааһан бэйэтин куоратыгар фотостудия тэрийэр баҕа санаалаах. Онон урбаанньыт ийэ күрэххэ биир-биэс тыла суох кытта сылдьар. Ретро-истории хартыска түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Холобур, маннык сценарий хуруллаан, хаҕаланыаҕыттан бу туох эрэ финаллаах курдук маннык хартыска нөҥүө үчүгэй история оҥорорбун сөбүлүүбүн. Фотограф бөҕөтүн кытта билсиһэн, фототурдарынан игин сылдьан, хайдах эрэ дэлби ханаам көтөҕүллэн, Ин раз конкурстарга бастаатым, ханнык маннык Vogue диэн журналларга хаартыскаларбын ыыппытым, 35 Awards хаартыскаҕа эмиэ топ-10 иин киирбит курдук хананан бар. Бу табыллар баһылаа. Маннык жюри көрдөҕүнэ үчүгэй эбиттен хайдах эрэ оннук ханаам көтөҕүллэн хобби и любимое дело и доход баар табыллыа диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Дьокуускай куораттан Вероника Степанова биир сыл кэриҥэ бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии хамсыы сылдьар. Ол курдук «Плыви легко» диэн харбыһыттарга аналлаах дьарыктары ыытар. Бэйэтэ тэринэн оҕолоругар элбэх бириэмэни анаарыы маннык баһаарыныга кэлбит эбит. Онон оҕолоро кини ыытар дьарыктарыгар сылдьаллар. Урут үлэтиттэн быыс булбакка оҕолорбор кэмчи бириэмэни аныыр буоллахпына, билигин кинилэри кытта дьиэбэр эрэ буолбакка, үлэбэр эмиэ көрсөбүн диэн кыыс үөрэ-көтө кэпсиир. Билигин бу дьарыгын өссө сайыннарар санаалаах, тоҕо диэтэр, харбааһынынан ким баҕар дьарыктаныан сөп уонна киһи доруобуйатыгар бэрт туһалаах. Я сама мама двоих детей, и пока я работала в найме, я понимала, что я не могу уделить полноценное внимание своим детям. Моим детям 12 и 8 лет, и поэтому я решила сменить род деятельности, быть поближе к ним. Сейчас я являюсь их тренером. Они ходят ко мне на занятия 2 раза в неделю. Мне очень нравится участие в данном проекте «Мама-предприниматель», потому что здесь очень много единомышленниц. Все мы на одной волне. Каждый друг друга чувствует, каждый друг друга уважает. И это довольно интересно знать о том, как и чем занимаются другие мамы, помимо того, что занимаются семьей, воспитанием детей, поддержкой там, мужа и так далее, своих. Антонина Лугинова Уус Алдан улууһуттан төрүттээх, билигин Дьокуускайга олорор. Кини кожаттан араас дөкүмүөнү харайар паапкалары, пааспар хаҕын, бумааһынньыктары, күннүктэри оҥорон таһаарар. Антонина биир үтүө күн хаартыска харайар альбом көрдөөбүт. Баҕарбытын курдугу булбакка, бэйэтэ илиитинэн тигэргэ санаммыт. Ол күнтэн ыла бу дьарыгын бырахпакка, күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьар. Ону таһынан билиҥҥи үйэҕэ хас биирдии кэрэ аҥар күнүн сөпкө атаарарыгар аналлаах планердары, күннүктэри оҥорор эбит. Оҕо эрдэҕиттэн сөбүлүүр дьарыгын олоххо киллэрбититтэн Антонина олус диэн үөрэр уонна бу күрэххэ кыттан дьыалабын өссө сайыннарыам этэ диэн этэр. 5 сыл анараа өттүгэр маннык кожанан изделиелары оҥорон саҕалаабытым. Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн былаанныырбын сөбүлүүбүн, мечтайдыырбын сөбүлүүбүн, ол иһин саамай сөбүлүүр холобура бэйэм изделием планердар буолбуттара. Бэйэм дизайным Аха, илиһигэр тиийэ барытын бэйэм оҥоробун. Билигин буолан бэйэм туспа авторскай сахалыы тематикалаах планер разрабатывайдыы сылдьабын. Ити курдук хас биирдии ийэ, кыттааччы сөбүлүүр дьарыгын олоххо киллэрэр санаалаах. Кэрэ аҥар бу олоххо ананан кэлбит дьоло дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар уонна сөбүлүүр дьарыгар. Айна Егорова, Байдан Филиппов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күүстээҕи кыахтааҕы быһаарар түһүлгэ бүгүн киэһэ күөх экранынан көстүөҕэ, онон эһиги көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Кыттааччылар кытаанах сүүмэрдээһини ааһаннар аҕыйах буолан хааллылар, онон күрэхтэһии тыҥааһына күүһүрдэр, күүһүрэн иһэр. Бүгүн киэһэ көтүппэккэ хайаан да көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бу түөһэ сырда биһиги агрономия форумун туһунан кэпсэтэбит. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ас-үөл бэлиитикэтин министрин солбуйааччы Сахаяна Павлова ыалдьыттыыр. Түһэ сырданан Сахана. Түһэ сырданан. Дьэ, туох тэрээһин буолаары турарый, кимнээх кытталларый? Биһиэхэ хассын атырдьах ыйын хүрбэ биир күнүгэр хассады 9 чаастан агрономическай форум буолаары турар республикатааҕы. Бу форум биһиэхэ сыала-соруга диэн именно тыа хаһаайыстыбаҕа бу оҕуруот аһынан дьарыктанар, хортуоппуйунан уонна атын даҕаны култуураларынан дьарыктанар хаһаайыстыбалар кыттыыны ылыахтара. Маннаттан бу форум биир күннээх буолуоҕа, агрономическай форум. Эбиэккэ дылы хассын бу тэрээһиҥҥэ биһиги хаһаайыстыбалары кинилэр опыттарын көрөн атастаһыахтаахпыт. Ол аата пригородка баар үс улахан хаһаайыстыбаҕа сылдьабыт. Хассын оҕуруотунан дьарыктанар, хортуоппуйунан дьарыктанар. Онно холобура оҕуруот аһыгар холобура оҕуруот аһа диэтэххэ киһи оҕурсу, Помидор, перец, эрэ онон эрэ муҥурдаммаккабыт, баклажан, ону таһынан холобура бу саҥа экзотическай бу кэнники хаха олордуллар культуралары кытта арбуз, дыня, ону таһынан кукуруза, атын культуралары кытта эмиэ билсиэхтээхпит. Кимнээх кытталларый? Ага. Бу агрономическай тэрээһиҥҥэ то биһи тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальниктара, биһи республика битигэр улуус агрономнара, хаһаайыстыба агрономнара, уонна то билигин саҥа сүүрэн биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт. Ол курдук биһиги агрономическай форумҥа бу эбиэккэ дылы ыытыллар тэрээһиҥҥэ биһи практическай өттүн көрүөхпүт, ити миэстэтигэр этиллибитин курдук тахсаммыт, онтон эбиэттэн киэһэ Дом правительства иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр биһиги агрономическай форума ыытыллыахтаах. Ол ыытылларыгар биһиги манна анаан-минээн билигин хаҥа олох требованиятынан цифровизация киирэн эрэр күүскэ. Онон буллаҕына бу цифровизация хайысхалаах хаҥа хайысханы ырытыы боппуруоһа туруоҕа. Ол курдук биһиэхэ холобура тыабыт хаһаайыстыбатыгар билигин бу кэлиҥҥи кэмҥэ чипирование сельскохозяйственных животных киирдэ. Ол курдук оҕуруот аһыгар, хортуоппуйга уонна кормовой культураларга, туораахтаах да культураларга цифровизация киирэн билигин хаҥа биһиги федеральнай требованиянан ФГИС зерно, ФГИС семеноводство, ФГИС Сатурн, ФГИС ЗСН диэн улахан федеральнай платформаларга үлэлиир буоллубут. Ол чэрчитинэн улахан тэрээһин ыытыахха диэммит, оттон тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн бу бэйэбит тыа сиригэр үлэлии хамсыы сылдьар хаһаайыстыбаларбытыгар күүс-көмө тирэх буолуохха диэн сыаллаах ыытабыт. Эп, онтон холобура бу тэрээһин түмүгүнэн холобура тугу күүтэҕитий? Бу тэрээһин түмүгүнэн биһиги именно оҕуруот хаһаайыстыбаларыгар уонна хортуоппуйунан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин аатыттан бу субвенция билигин улуустарга 14 хайысханан уонна малай мощность тутууларыгар диэн хайысханан үп-харчы ыытыллар. Бу чэрчитинэн биһиги бу анал көмөлөрү оҥоруохпутун баҕараммыт оҕуруотчут уонна хортуоппуй нан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга тирэх буолуохпут этэ диэн эп. Уонна этиллибитин курдук саҥа үйэ технология тэрһин биһи киирэн иһэбит. Ол курдук биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр билигин цифровой агрокарта диэн улахан тыһып хаһаайыстыбатыгар бу ыһыынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга улахан эмиэ бу республикатааҕы бэйэбит эмиэ саҥа сүүрээмик киирээри турар. Онон биһиги хаһаайыстыбаларбыт бэлэмнээх буолалларын туһугар бу форум ыытыллыаҕа. Ону таһынан биһиэхэ оттон ыҥырыылаах ыалдьыттарбытынан биһиги техникабыт поставщиктара кэлиэхтэрэ. Онно кэлэннэр то бу хасын агрономическай форумҥа эбэттэн киэһэ мунньаҕын чааһыгар кыттыыны ыланнар бэйэлэрин үттүлэриттэн көрүүлэрин этиэхтэрэ. От эти агрокарта диэтин дии, ити туһунан сиһилии. Биһиги Хахабыт сиригэр 719 тыһыынча гектар иэннээх биһиэхэ оттуур ходуһа баар. Ону таһынан 795 тыһыынча гектар иэннээх сүөһү мэччирэҥэ баар уонна 105 тыһыынча гектар бааһына сирдэр бааллар. Биһиги күн бүгүн республикабыт үрдүнэн 5,1 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ ыһыыбытын ыһабыт. Онтон бу чистай паардарбытын эптэхпитинэ 5,8 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ таҕыстыбыт. Холобура былырыҥҥыны кытта тэннээн көрөр буоллахпытына, быйыл үлэбитин тэтимирдэммит 4 тыһыынча гектар иэннээх сиринэн биһиги бу ыһыыбыт иэнин кэҥэттибит. Бу именно биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев 269 нүөмэрдээх бэйэтин стратегическай уурааҕар былырыын кулун тутар хүрбэ аҕыс дьыалатыгар баттаммыт. Онно бу биһиги 5,1 тыһыынча гектар иэннээх ыһыы сирбитин ол Онно өссө бу паарбыта биллэн 5-6 тыһыынча гектар иэннээх сирбититтэн 2 тыһыынча 30 сыллаахха дылы 70 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ тахсыахтаахпыт. Онно бу иэннээх сирдэрбитин билигин МИЗО БТИ диэн бу биһи республикабыт эмиэ тутаах министерствотын подведомственнай тэрилтэлэрин кытта үлэлэһэммит цифровой агрокартаны киллэрэр былааннаахпыт. Түмэн үлэ ыытылла турар. Онто ти кэпсэтиибит саҕалыгыттыгар эппитин бүгүн бу тэрээһин чэрчитинэн куорат кытыытыгар баар хаһайыстыбаларга тахсыахпыт диэн ханнык хаһайыстыбалар? Биһиэхэ Дьокуускай куоракка бу Пригороднайга сүрдээх үчүгэй оҕуруотунан уонна хортуоппуйунан уонна тимаарын этиллибитин курдук экзотическай овощной даҕаны атын да культураларынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларбыт бааллар. Ол курдук оттон биһиги ни Алексей Сергеевич хаһаайыстыбатыгар сылдьыахпыт. Онно демонстративный опыттары бу тепличный хаһаайыстыбаҕа хайдах үлэлээн олороллорун күн бүгүн биһиги холобура оҕуруот аһынан хаһаайыстыбатын то статистика этэринэн биһиги сыллата 36-38 бырыһыанынан оҕуруот аһынан хааччынабыт бэйэбитин. Уонна 60-тан тахха бырыһыан хортуоппуйунан хааччынабыт. Ол иһин билигин бу хаһаайыстыбалар үлэлэрин опыттарыгар Сөп, Сахаяна Афанасьевна, кэпсээниҥ махтанабыт, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Көрсүөхпүт, күндү көрөөччүлэр, угуйук кэнниттэн хайа. Үтүө сарсыарданан, сонуну салгыыбын. Россия сорох олохтооҕо балаҕан ыйыттан учаастагын былдьатар кутталлаах. Бу сыл балаҕан ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан дойдуга көрүүтэ-харайыыта суох сир учаастагын былдьаан ылыыга саҥа ирдэбил киириэ. Олоххо киирэр быраабыланан, сокуонунан бэриллибит болдьоххо сир учаастагар тутуллубут уонна регистрацияламмыт объект суоҕа сири төнүннэрии биир төрүөтүнэн буолуо. Итиэннэ учаастак иэнин аҥаарыттан ордуга бөҕүнэн-сыыһынан туоллаҕына уонна бу сокуону кэһии биир сыл иһигэр туоратыллыбатаҕына. Ону таһынан тутуулары сөптөөҕө суохтук көрөр харайар иһин учаастагы эмиэ төттөрү көрдүөхтэрин сөп. Холобур, эркинэ алдьаммыт, түннүгэ суох буоллаҕына. Дьокуускайга Орджоникидзе болуоссатын өрөмүөнэ саҕаланна, куорат дьаһалтата иһитиннэрбитинэн болуоссат тас көрүҥэ оннунан хаалыа. Арай аспаалы брусчаткаҕа уларытыахтара, Былатыан Ойуунускай пааматынньыгын эмиэ өрөмүөннүөхтэрэ. Анал сурадаһынынан сотуохтара, турар учаастагар билиитэлэри уларытыахтара. Итиэннэ киин уокурук быһаарыытынан пааматынньык турар сирин эргиччи сыабынан күрүөлүөхтэрэ. Өрөмүөн үлэтэ балаҕан ыйыгар диэри түмүктэниэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар нэһилиэнньэ социальнай көмүскэллээх буолуутун биир кэлим киинин иһинэн доруобуйатынан хааччахтаах тус көмө, өйөбүл оҥорор сыалтан дьоҕус реабилитациялыыр киин арыллан үлэтин саҕалаабыта номнуо сыл буолла. Бу сайын икки сезон устата доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго анаммыт «Солнышко» диэн сайыҥҥы лааҕыр үлэлээн, уопсайа 20 оҕо хабылынна. Логопед, психолог, социальнай педагогтар, дефектолог курдук исписэлиистэр араас ньыманы туһанан оҕолор доруобуйаларын көрдүлэр, чөлүгэр түһэрэр араас хайысхалаах үлэни ыыттылар. Улууска күн бүгүн уопсайа 200-чэкэ доруобуйатынан хааччахтаах оҕо баара бэлиэтэнэр, маны таһынан киин тустаах үлэһиттэрэ нэһилиэктэргэ тиийэн инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ сүбэ-ама, көмө-тирэх буолаллар. Социальнай ситимнэри туһанан араас хайысхалаах үөрэхтэри, видео уруоктары, вебинардары ыыталлар. Биһиэхэ микрореабилитационный центрбытыгар бары специалисттар бары үлэлээтилэр бу лааҕырга. Бэйэлэрин спецификаларын таһынан йога, ритмика, илиинэн араас оҥоһуктар, илиинэн илиини сурукка бэлэмнээһин дьарыктара буоллулар. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытары бодоруһа үөрэннилэр, тулуйан бэйэ-бэйэлэрин истэргэ, кэпсэтэргэ үөрэннилэр. Инникитин Солнышко лааҕырбытыгар музыка терапияны киллэрэр былааннаахпыт. Ааспыт күнтэн Дьокуускайга Саха СССР борокуруорун, өрөспүүбүлүкэҕэ юридическай үрдүкү үөрэҕириитин төрүттээбит Михаил Федоров аатыгар ох саанан ытыыга өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир саҕаланна. Күрэхтэһии 2 күн устата Туймаада стадиоҥҥа ыытыллыа, бастыҥнар бу күрэххэ сүүмэрдэнэн, балаҕан ыйыгар Россия борокуруорун кубогар Казань куоракка кытта барыахтара. Ох саанан билигин 16 участниктаахпыт, 13 районтан командантан кэлбиттэр. Бүгүн төрт дивизиоҥҥа күрэхтэһиибитин ыытабыт. Классическай ох саа уолаттар, кыргыттар возрасттарынан иккиэми арахсар, юниордар онна юниор кенен, онна блок ох сааҕа эмиэ уолаттар, кыргыттар, юниордар, юниоркалар. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Саҥа кыттыспыт, холбоммут күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги үтүө сарсыарданы баҕаран тураммыт биэрибитин салгыыбыт. Иһэр ыраас уу биллэн турар олох төрдө, ыраас уу утаҕы ханнарар итиэннэ оттон киһи күн устата чөл чэгиэн сылдьарыгар туһалаах уонна наадалаах эттик буолар. Уус Алдан Мындаабатыгар Иван Троев астык уу дьоҕус тэрилтэни 2024 сыллаахтан тэринэн үлэлиир уонна күн бүгүн 700-800 литрени күн ахсын тарҕатан дьон махталын ылар. Салгыы биһиги Уус Алданнааҕы биир идэлээхтэрбит материалларыгар көрүөҕүҥ. Ити курдук Тимур тойонунаан тэрилтэлэргэ чааһынай дьоҥҥо бэлэмнээбит бытыылкалаах ууларын сарсыарда өттүгэр тарҕатан бүтэрэллэр. Эбиэттэн киэһэ эбии сакаас хомуйан, суунуу, тарааныы, бэлэмнэнии күүстээх үлэтэ ыытыллар. Тимур Прокопьевич үлэлээбитэ 2 ыйтан эрэ да ортор, ол барытын бэркэ баһарсар, лоп курдук күннээҕи үлэтин кэпсиир. Мин манна сарсыарда эрдэ кэлэммин бу 19 бытыырга астык уу ыраас уутун эрдэ кэлэммин кутаммын бэлэмниибин. Онтон заказ киирбиттинэ түҥэттии барабыт. Ол эбэтэр күҥҥэ хас бытыылы таһаҕытый? Ол эбэтэр күҥҥэ 35 төрдөн бытыылы таһан бүтэрэбит. Күҥҥэ балтараа тонналаах туон бүтэр биһиэхэ. Оромна тиийэр диэххэ. Иван Викентьевич тэрилтэтигэр астык уу аатын иҥэрэн сэтинньиттэн бэйэтин дьыалатын арынар. Күһүөрү кыргыттарын кытары кыһыҥҥы кэмҥэ үлэлэтээри түөрт да үстээх сиип панелинэн эбийиэк туттар. Ити сыл оруобуна муус ылыытын саҕана үлэҕэ киллэрэн, туох баар оборудованиетын бэйэтэ туруоран, таҥан үлэтин саҕалыыр. Ол курдук уу барыта 9 төгүл фильтрдар нөҥүө ыраастанан 19-таах бытыылкаларга кутуллан, бэлэмнэнэн дьоҥҥо тиэрдиллэр. Ыраастаныытын кэпсээтэххэ, бу грубая очистка диэн бар. Уонна бин бэйэм дополнительно туруорбутум биир фильтры. Онтон бу туохха кэлэр колбаларга колонна дэнэр. Бу манна сорбеннар баллар. Уголь бар уонна таастар сорбен ууну ырастыыр. Бу через бу икки через ааһар. Онтон кэлэн бу фильтргэ киирэр. Манна бу туох эмиэ типа грубо диэбит курдук фильтр. Онтон да бу икки хаамайда обратный осмо диэннэр осмос диэн фильтрдэр тураллар. Кэнники кэмҥэ киһи олоҕо тэтимэ олус түргэтээтэ. Бу сайдыылаах үйэҕэ Мүрү нэһилиэгэр ыраас иһэр ууну ыраастаан тиэрдэн дьоҥҥо өҥө оҥорор чааһынай тэрилтэлэр кэм хаамыытынан элбээн иһэллэрэ биллэр. Ол курдук Иван Никентьевич астык уутун дьон сөбүлээн сакаастыыр. Олох тупсуутугар сөп түбэһиннэрэр, хас даҕаны тус бэйэ урбаанньыктар ыраас ууну таһынан дьарыктаналлар уонна биһигини олус үөрдэллэр. Биһиги буллаҕына бу дьиэ кэргэн Туруев Иван Иннокентьевич астык уу диэн тугун тэрилтэтин таламмыт наһаа үчүгэй, наһаа ыраас уонна тута аҕалаар туох ханнык даҕаны погоданы аахсыбат тымныы буоллун, кыһын буоллун, туох ардахтаах сөҥүндээх да күн буоллун. Биһи тэрилтэбит бу тэрилтэни кытта бу сылга мусустартан ыла договордаһан биргэ үлэлии сылдьабыт. Онтон уу диэн олох төрдө диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ордук ыраас уу оҕолорго наадата өйдөнөр. Биһиги оҕолорбут аһыыр астара, иһэр уулара отон барыта санитарнай нормаҕа эппиэттиир буолуохтаах. Ол быһыытынан билигин биһиги бу астык уу ааттыын астык онон ыламмыт онтон дуоһуйа оҕолорбут иһэллэр, астыналлар. Ким үлэлээх ол дьоллоох, ким сүрэхтээх ол ситиһиилээх. Ити курдук бу астык уолаттара үлэни өрө тутан, атыттарга холобур буолан, инникигэ эрэллээхтик үктэнэн, бар дьонноругар кырдьыктыы да астык уунан хааччыйа турдуннар. Үүммүт үтүө күн ситиһиилээх буоллун, сандаарбыт саҥа күнүнэн, күндү көрөөччү. Владимир Копырин, Петр Аргунов, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэр, техническэй идэлэри баһылааҥ диэн темаҕа бүгүн үтүө сарсыарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Миринэдээҕи техническэй колледж директорын бастакы солбуйааччыта Клара Бурнашова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданы. Мирнэйдээҕи үөрэх кыһата сүрүн уратыта туохха сытарый? Биһи колледжпыт 1973 сыллаахха тэриллибитэ. Ол хаама идэтэ диэн атын ол буолуоҕун сөп диэн тоҕо диэн оһулга бириэмэҕэ куорат Мирнэйгэ алмаас хостооһуну улаханнык хайдан барбыта. Ол иһин онтон хаҕалаан бу билиҥҥээҥҥэ диэри биһи туох баар наадалаах идэлэри, специальностары алмаас хостооһун промышленноһыгар оҕолору үөрэтэбит. Уонна кэлин бу бүтэһик сылларга улаханнык нефть, газ направлениеҕа араас идэлэри иитэн бэлэмниибит. Ол иһин быйылгыттан эмиэ үөрэх дьылыгар эмиэ 385 оҕону хаҥа оҕолору абитуриеннары ыҥырабыт. Онно 85% уже туолла. Ону бу именно техническай специальностары оҕолор ылалларын курдук, тоҕо диэн хаамай уратыта диэн үчүгэйэ диэн биһи студеннарбыт үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар уже кинилэри үлэ күүтэр диэн. Холобур, биһи студеннарбыт үрдүк курска үөрэнэ сылдьараннар уже үлэлии үлэлии киирэллэр, уже срочный трудовой договорга киирэллэр. Оны компаниялары кытта, Алросаны да кытта, нефтяной компанияны, Иркутская нефтяная компания, Таас үрэх нефтегазодобыча дылар кытта биһи договордаахпыт. Онно кинилэр төрдүс курска, үһүс курска үөрэнэ сылдьаллар, оны эби уже үлэлииллэр. Очоҕону кинилэр уже эрдэ промышленностька баар буолаллар, уонна ону иҥэллэр. Ол иһин бу мин билигин туох баар ити республика эдэр ыччаттарын техническэй специальностары ыларга холобу этэн эппитин курдук ыҥырабын. Ханнык хайысхалар баалары, ханнык салаалар баалары туох Ну, биһи мирнебит холобур улахан деп площадынан ол Мирнинскэй райоҥҥа биһи оҕотох орто анал үөрэх буолабыт. Ол иһин буоллаҕына үс биһи бэйэбит отделениелаахпыт Айхалга, Удачный куоракка, Светлэй бөһүөлэккэ уонна өссө Чернышевскайга кадетскай школа интернаттаахпыт алтыс класс кэнниттэн оҕолор ылабыт. Ол биһи итиннэ Мирнинскэй райоҥҥа баарбыт диэн онно били промышленный хэддибит хиригэр ол иһин барыта специальность техническай үксүн биһи ханаабытыгар эмиэ да уолаттарга хэптээх курдук гынан баран даҕаны ол билигин нефтяной специальностика переработка нефти, газоразработка, эксплуатация нефтяных и газовых месторождений диэҥҥэ кыргыттар эмиэ шабаат үөрэниэхтэрин сөп. Онтон куоратпыт биһиэнэ кыра, биһи оҕотохпут эппитин курдук, ол быыһыгар биһиги дошкольниктар эмиэ бэлэмниибит. Тый. Дьэ, ол хайдах болар эбитий? Онон тоҕо диэн опять же биһи бэйэбит оройуоммутугар ол Андо Алмазик диэн дошкольное учреждение бар. Кинилэргэ эмиэ воспитателлар тиийбэттэр. Ол иһин биһи эмиэ холобур кинилэр хакастарынан эмиэ дошкольников эмиэ үөрэтэбит. Онтон бу икки сылынан эмиэ Мирнэйдээҕи управление внутренних дел эмиэ кинилэргэ эмиэ специалистэрэ тиийбэт. Биһиэхэ эмиэ кэлэннэр биһиэхэ юристар наадалар диэн бу икки сыл правоохранительная деятельность диэн үөрэтэбит. Уонна билимин хаамай этэрим курдук киһи күҥҥэ үстэ аһыыр, күнээй, ол иһин повар идэтэ наһаа наадалаах, туох баар ол били промышленный объекттар, алмаас да буоллун, нефть да буоллун, повар үлэһиттэрэ эмиэ наадалар, ол повар эмиэ үөрэтэбит. Ити техническэй специальностары кытта итинник кыралаан итинник бу бу наадалаах идэлэр эмиэ үөрэтэбит бэйэбит оройуоммутугар. Сөп техническэй эрэ буолбакка, холобур атын хайысхаҕа эмиэ билимниигин. Аха, били бэйэбит такой многопрофильный-быт. Бу биһи оройуоммутугар, промышленностыбытыгар туох на идэ наадатын, онтугатын биһи таламмыт үөрэтэбит. Уонна үөрэхпитин направлениебытын хылаай уларытабыт. Холобур, чэ былырыын обогатитель полезных ископаемых диэн үөрэппит буоллахпытын, эһиилэр ылыахпытын хеп тоҕо диэн эмиэ биһи ол отдел кадрдары кытта сипке хибээспитин тута сылдьыбыт. Наһаа элбэх буолбакка, прямо били умеренно бу наадалаах эрэ количествоны үөрэтэбит. Уонна холобур биһиэхэ туохтар тэрилтэлэр эмиэ оннук этерин курдук адрестаах кастаах эмиэ таххаллар. Урут бастаан дьэ биһиги монтажник технологического оборудования диэн эмиэ хаҥа идэни эмиэ арыйбыппыт. Онно бэйэлэрэ бу компания тэрилтэ структурное подразделение бэйэрэ хакастаан үөрэттэрбиттэрэ, онно онно же бэйэлэрин преподавателлэрин, мастерскойдарын игин бартын көмөлөһөллөр оҥорорго. Оннук ол илкиннэр востребованныйдарын биһи бартын үөрэтэ хатыыбыт. Эһи буланы 300 хас диэтигини? 385 студенты бы күүтэбит. Оттон үөрэх кыһатыгар хас студент үөрэнэрий? Преподаватель баарый? Биһиэхэ в среднем тыһынча күһүс студент бар бу Айхал удачная кадетская школа бар гытта ахтаққына холобурuna былырыын биһи бу үөрэх жылы аспыт үөрэх жылыга 400 сүрбэ выпускниктаабыппыт. Ол хаамай улахан бу үс сыллааҕытар хаамай элбэх количество выпускников было диэхпин хэп. Онтон ол араас улустан кэлэллэр, кэлэллэр бааллар, уонна араас регионтан кэлэллэр. Тыва да бар, Дагестан да бар, Иркутская область да бар, Бурятия да бар, онно бу хаама соһой буппут диэн биһитте Анапа куораттан кэлэн үөрэнэ сылдьар кыыс бар. Быйыл төрдүс курс буолар. Онтон кини бэйэтин же бииргэ төрөөбүт балтын аҕалбыта. Ол кыспыт билигин иккис, били икки балтылар биирэ төрдүс, биирэ иккис курс буолаллар. Ону ол кыһы кытта эмиэ кэпсэтэбит эн хантан бу Анапа куораттан хылаас сиртэн биһиэхэ кэлбиккин диэппэр ол эһи сайткытын көрбүтүм, миэхэ уонна биһи туох наада диэбит үөрэхпин бүтэрэн бараммын сразу үлэҕэ киирэр инник идэлэри көрдөммүн ол кине нефть разработка эксплуатация нефтяных и газовых месторождений диэн идея үөрэнэ сылдьаллар. Республикабыт эрэ буолбакка дойдубут араас муннуктарыттан кэлэн. Аха. Быйыл орто анал үөрэхтээһин 15 сылын бэлиэтиибит тиэһи үөрэх кыһаҕыт туох ситиһиилээх көрсөрүй? Не бу хырыыга мин туох диэхпин хеп биһи акционерный компаниялары акционерный компаниялар осаны кытта бэйэбит проекттаахпыт. Ол проект буолан сетевой взаимодействие диэммит үчүгэй баатык хаҕаланна. Ол иһин ол ол түмүк буолара буолуо. Ол Айхальскай ГОКтар бэйэлэр хакаастаабыттарыгар уже быйыл оҕолорбутугар хаҥа мастерской икки хаҥа массыына тылыспыттара. Ол иһин билиҥҥи оҕолорбут үчүгэй баатык Айхалга баран үөрэниэхтэрэ уонна үлэлиэхтэрэ диэн улахан ситиһии буолар. Клара Абрамовна, эйиэхэ бу үтүө сырда кэлэн кэпсээбиккэр, сиһилии билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Онно эйиэхэ күнүҥ ситиһиилээх боллонньуон маҕа санаабытын билэбит. Күндү көрөөччүлэр, саха народнай поэта Иван Михайлович Гоголев-Кындыл быйыл төрөөбүтэ 95 сылын бэлиэтиибит. Бүлүү улууһун Чочутугар Иван Гоголевка аналлаах түмэл бар. Бу түмэли Саха Республикатын култууратын туйгуна Марк Прокопьев төрүттээбитэ. Биһи биир идэлээхтэрбит бу түмэлгэ сырыттылар. Салгыы көрүөҕүҥ. Саха народнай бэйиэтэ Иван Гоголев Кындыл Хара кыталык романын аахпатах киһи суоҕун кэриэтэ. Эдэркээн Хобороос уонна Хабырыыс уобарастара хас биирдии ааҕааччы сүрэҕэр хатаммыттара. Оттон Чочу нэһилиэгэр Иван Гоголев музейа 2005 сыллаахтан үлэлиир. Музей иннигэр ааспыт сыл Хобороос уонна Хабырыыс култууратын тарҕатар сыаллаах экспонат үлэҕэ киирбитэ. Быйыл Иван Гоголев төрөөбүтэ 94 сылыгар аналлаах кулун тутарга дьоҕус скульптура скульптурнай формаҕа күрэх оҥорбуппут. Ол онно барыта 10 кыттааччы уонна 11 үлэ кыттыыны ылбыта. Бу күрэххэ Иван Гоголев Хара кыталык роман персонажтарын дьүһүйүү буолбута. Бу күрэххэ Афанасий Егорович Иванов Бүлүүттэн төрүттээх кини кыайбыта. Кини хабырыс-хабырыс хобороос скульптурата бу кэлин нэһилиэкпит баһылыга Петр Александрович Дагуисов көҕүлээһининэн олоххо киирэн, бу маннык сүрдээх үчүгэй көстүүлээх экспонат буолан турар. Хабырыстаах хобороос тоҕустаах уоннаах сылдьар кэмнэрин дьүһүйбүт Афанасий Егорович бу кэм кинилэргэ саамай туох да кыһалҕата суох олох очурдарын көрсө илик кэмнэрин кини сүрдээх үчүгэйдик дьүһүйэн таһаарбыт. Хара пробел кы та лык Харакаталык диэн хуруйдум. Бу массыынканан Иван Михайлович бэйэтэ бүтэһик алта хоһоонун суруйбут эбит. Онон бу улуу хуруйааччыбыт үлэлээбит массыынкатын мин эмиэ таарыйдым. Оннуттан тус бэйэбэр улахан чиэс, бочуот, дьолго тиксибит саҕа сананным диибин. Сеп оннуттан бу музейга мантан ураты өссө араас кини бэйэтин бүрүөтүн, архивнай материалларын да көрүөххэ уонна бу маннык курдук чороон баар эбит. Бу чороон эмиэ бэйэтэ историческай суолталаах кини өбүгэлэртэн кэлбит эбит. 16 үйэтээҥи чороон күн бүгүнүгэр диэри бу хараллан кэлбит. Онон бутун сабаҕалаан көрөрбүт буоллахпына Иван Михайлович бу чороону хараҕын харатын курдук араата харыстаан, бүөбэйдээн илдьэ кэлбит буолуохтаах буолуохтаах уонна күн бүгүн бу чороон бу Чочу музейыгар хараллар. Музейга сылдьаат Иван Гоголев төрөөбүт төрүт өтөҕөр ыалдьыттаатыбыт. Уун уурал чуумпуну кууһар кэрэ айылҕалаах сир билигин ыалдьыт сылдьан ааһар, нэһилиэк харыстыыр ытык сиринэн биллэр. Биһиги ытык сиргэ кэлэн олоробут. Биһиги бу киэн туттар алаас поэппыт Иван Михайлович Гоголев төрөөбүт өтөҕөр кэлэн олоробут. Бу манна беседканы биһиги орто оскуолабыт учуталлара Павел Васильевич, Юрий Максимович, Пахом Петрович буоланнар бу уонна Лаврентий Сивцев буоланнар бу биһиэхэ оҥорон туттарбыттара. Ол ону Март Николаевич Прокопьев иилээн-саҕалаан, бэйэтэ оһуордаан, мындырдаан оҥотторбута. Онно оччолорго Сэбиэт председателинэн солбуйааччыннан Антонина Николаевна Николаева үлэлиир этэ. Ол кини бу бу манна туруорсарга эмиэ көхнөм буолан бэйэтин тугунан оҥотторбута. Бу оннугар туох таһуох этэ, ол оннугар этит салгытыгар бу биһиги Иван Михайловичпыт төрөөбүт өтөҕүн дьиэтин акылаата турар. Онно турар. Биһиэхэ манна сыл аайы Бүлүүтээҕи педколледж үлэһиттэрэ, преподавателлэрэ Софья Мартыновна Савинова салайааччылаах кырдьаҕас преподавателлэр кэлэннэр сайын аайы кыталыктаах кырдалынан диэн хоһоон ааҕыытыгар манна бэйэлэрэ эмиэ улахан мероприятие тэрийэн ааһаллар. Холобур, Иван Михайлович Гоголев 65 сааһыгар кэлэ сылдьарын бу бэйэтин өтөҕөр эмиэ кутаа уотуттан бэйэтин бу манна алгыһын алҕаан барбыт сирэ буолар. Иван Михайлович бу маннык курдук кэрэ сиргэ, алааска төрөөн-үөскээн, оҕо сааһа манна аастаҕа дии. Бу мантан сылдьан кинилэр оскуолаҕа бараллар эбит. Сатыы бу уһун тымныы кыһыммытыгар тулуйаннар хайдахтаах курдук кырдьык дьэ үөрэххэ тардыылаах дьон эбиттэрий. Оттон ол саҕанааҕы дьон үгүстэрэ даҕаны бары да кэлбит буолуохтара дии. Алаас алааһынан олорбут буоланнар үксүн сатыы сылдьаллар эбит, хас эмэ километрдээх сиргэ тиийэн үөрэнэллэр дэриэбинэҕэ. Оттон кырдьык аһан санаатым ээ бу суон баараҕай тииттэрдээх, нарын-намчы хатыҥнардаах, төгүрүк эбэ күөллээх сиргэ төрөөн-үөскээн, бу айылгылаах, уһулуччулаах улахан айымньылара тахсалларыгар бу сирэ дойдута төһөлөөх элбэх киниэхэ иэйиини, күүһү-уоҕу биэрбитэ буолуой диэн. Бу сүрбэ иккис күнүгэр киэһэ алта чаастан Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр левитация диэн дьоро киэһэ ыытыллара былааннанар. Бу туһунан биһиги бүгүн биэрэбитигэр кэпсэтэбит. Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр түмэлин методиһа Мария Шестакова кэпсиэҕэ. Үтүө хастарданан Мария Егоровна. Үтүө хастардан. Дьэһиэттэн биллэн турар ойуулуур дьүһүннүүр түмэл тэрээһин бөҕөтүн ыытаҕыт. Онтон бу дьоро киэһэ левитация туох уратылаах буолуоҕай? Бу левитация диэн дьоро киэһэбит буоллаҕына, бу НХМ-га буола турар сыл сүрүн быыстапкатын Сихен Дашин Амдаков диэн быыстапка бу сотору бүтэрин бэлиэтиир чыпчаала буолар диэххэ сөп. Программата киэҥ-куоҥ, үгэс быһыытынан биһи маннык улахан хабааннаах тэрээһиннэрбитин искусство араас хайысхаларын кытары ситимниибит. Ол курдук дьоннорбутун бу киэһэ өйүүн ол эбэтэр атырдьах ыйын сүрбэккис күнүгэр киэһэ алта чаастан киэҥ-куоҥ программа кэтэһэр. Бастаан программатын арыйыаҕа бу Дашин Амдаков быыстапкатынан экскурсия. Бу экскурсия бу Дашин Амдаков айымньыларын айар кистэлиҥнэрин туһунан кэпсиэҕэ. Онтон буоллаҕына саха сирин биллэр скульпторын Николай Чичасовы кытта көрсүһүү буолуоҕа. Бу манна оттон ыалдьыттарбыт ол Николай Чичасовы кытта бэйэлэрэ илэ кэпсэтэн, ыйыталаһан, кини үлэтин секреттарын билиэхтэрин сөп диэххэ сөп. Уонна хайаан даҕаны киэһэбитин музыка киэргэтиэҕэ. Музыкабыт буоллаҕына классикаттан саҕалаан оперонно балет театрын артыыһа Михаил Немгова толоруутуттан хаҕаланыаҕа. Уонна буоллаҕына программабыт ортотугар этно-рок ансамбл Килбиэн диэн чэкүүстээх тэтимнэринэн биэчэрбитин киэргэтиэхтэрэ. Онтон саамай киһибит чыпчаала диэн буоллаҕына бу дьон олоһун диэн хөбүлээбит, кэрэхсээбит бу хайын биһи туох ыыппыппыт опсанан покастары ыыппыппыт киэргэллэри бу күндү таас көмүстэртэн бу хырыга буоллаҕына олох ураты тыыннаах, бэйэтэ туспа көрүүлээх былыргы үгэстэри онно аныгы көрүүнү ситимниир Ольга Золотарева диэн ювелир. Оны кинини кытары Тереза Капачка Чавес художник-график иккиэн ситимнэһэннэр, коллаборациялааннар эмиэ дефиле көрдөрүөхтэрэ. Ону сэргэ параллельно мастер-класстар ыытыллыахтара. Аюша Ларионова диэн эмиэ ураты тыыннаах художник-керамист. Бу той буортан онно айылҕа материалларыттан оҥорор арт-объекттарга үөрэтиэҕэ. Онуттан музей бэйэтэ эмиэ туспа музей үлэһиттэрэ мастер-класстары оҥоруохтара. Ньалбаантан, чараас ньалбаантан чеканка техникатын үөрэтиэхтэрэ, онно линогравюра, графика техникаттан эмиэ мастер-класс буолуоҕа. Бу курдук киэҥ киэҥ программалаах, бырааһынньык кэриэтэ тэрээһин буолаары турар. Антон биллэн турар, тэрээһиҥҥэ ким кэлиэн сөбүй? Ким кэлиэн сөбүй диэн дьону бартын кэтэһэбит, бу как раз сайыҥҥы өссө кэмнэр дии, как раз сайыҥҥы кэмнэр, Оскуола үөрэх үгэнэ буола илигинэ кэлэн бырааһынньыктаан диэмит биһи аудиториябытын 12 хастартан диэн оттон эдэр ыччаттары онуттан барыларын кэтэһэбит. Сиһилии тэрээһин туһунан хантан билиэххэ хөбүй, ханна көрүөххэ хөбүй? Сиһилии биһи информациябытын барытын музей официальный сайтыгар, онно социальный ситимнэрбитигэр угабыт тута. Сайтах сахамузеум.ру диэн сайтаахпыт уонна ВКонтакте, Телеграм ситимнэргэ баарбыт. Онон туһанан онтон телефоннаан билсиэххэ сөп 33 52 79. 33 52 79 нөмерге билсиэхтэрин сөп көрөөччүлэр. Ото билет киирии билети хантан ылыахха сөбүй? Кири билет музей кассатыттан ары ерде кэлэн ыларгыт эбите болор диэн даже хүбэлиэм этэ. Уонна буланы Пушкинскай картаны ылыахха сөп. Пушкинскай карта бытын бу биһи сайтпытар Саха музейым диэҥҥэ Пушкинская карта диэн туспа бөлөххө булуохха сөп. Даши Намдаков быыстапкатын киирии билетин ылаҕыт. Ол курдук быыстапка ол тэрээһиммит быыстапка курдук ыналаах гынан баран иһигэр ол элбэх баҕайы ол искусство хайысхалара бааллар. Хатыламмат дьоро киэһэ олох дьоннорбут мүчү туппакка, көтүппэккэ кэлэллэрэ эбитэ буоллар диэммит кэтэһэбит. Аха, Дашим Даков стихия диэн быыстапката бүтэн эрэр да олата. Аха. Аха, дьэрэ. Сотору бүтүөҕэ балаҕан ыйын 14 күнүгэр үлэлиир. Өссө даҕаны бу ыйтан кыра хаалла. Бу НХМ-га буолбут быыстапкалартан хаамы үрдүк таһымнаах диэн бэлиэтээн этиэм этэ. Бурятия, Красноярскай музейдарыттан кэлбиттэрэ экспонаттар уонна Дашиным Даков бэйэтин арт-фондуттан үлэлэр кэлбиттэрэ. Онуттан дьоннорбут хайаан даҕаны көтүппэккэ, ото бу искусство кэрэйгэтин көрө, өрө көтө дыбайа кэлэн успейдаан кэлэн көрөлөрүгэр эмиэ баҕарабыт. Сылаас күннэри баттаһа, выставка это түмүктүүр күннэрин баттаһа кэлэҥҥит тэрээһиҥҥэ кыттыҥ диэн ыҥыраҕыт. Аха, онтон тугу ылыахтарай көрөөччүлэр? Оттон левитация диэн бу аатыгар бар дии. Киэһэбит суолтата. Бу именно искусство нөҥүө, араас хайысхаларын нөҥүө, экскурсия буоллун, ол онно кинилэр тугу көрүөхтэрэ, скульптураны көрүөхтэрэ, ювелирнай киэргэллэри көрүөхтэрэ, бу маастар бэйэтэ хайдах графикатын көрүөхтэрэ, аны туран ити музыкабыт бэйэтэ эмиэ туспа көтүтэр, аны ити дефиле, онтон маастар илиилэринэн да оҥорон көрөннөр, бэйэлэрэ бу хайдах отон туохтарын өрө көтөн, дабайан, ди бу именно искусство көтөн, санааларын көтөҕүллэн, сайыҥҥы күннэргэ энергия ылан, кэрэни кэрэхсии диэн суолталаах тэрээһин. Аха, Мария Егоровна эйиэхэ махтанабыт. Аха, онна тон тэрээһиҥи түрдүк тыһымнаахтык астын диэн баһанаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, бу хатыламмат тэрээһиҥҥэ хайаан даҕаны эһиги эмиэ ыалдьыттаҥ, көтүппэккэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.